parler en langue. En quoi, madame? Je te prie, monseigneur, il faut que j'apprenne à parler. Comment appelez-vous la main en anglais? Les mains? Nous les appelons des hands. Et les doigts? Les doigts? Ma foi, j'oublie les doigts. Mais je me suis entré les doigts. Je pense qu'ils sont appelés des fingers. Oui, des fingers. La main, the hand, les doigts, the fingers. Je pense que je suis le bon écolier. J'ai gagné deux mots en anglais vivement. Comment appelez-vous? Les ongles. Oh là là. Les ongles? Nous les appelons des nails. Des nails. Écoutez, dis-moi si je parle bien. The hand, the fingers, the nails. Bien, madame, elle est pour bon anglais. Dis-moi l'anglais pour le bras. The arm, madame. The arm. Et le coude? The elbow. Elbow. Et, je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. Elle est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, Alice. Écoutez. The hand, the fingers, the nails, the arm, the billboard. The elbow. Oh, Seigneur Dieu. Oh, je m'en oublie. The elbow. Comment appelez-vous? Le col. The neck, madame. The neck. Et le menton? Le chin. Le col, des niques, le menton, des cimes. Merci que vous prononcez les mots aussi, donc les natifs d'Angleterre. Oh, je n'ai du point d'apprendre par la grâce de Dieu et un peu de temps. N'avez-vous pas déjà oublié ce que je vous enseigne de... Non, je réciterai à vous promptement. The hand. The fingers, the nails. The nails, madame. The nails. The arms, the elbow. Ça va prendre de elbow. Ainsi, déjà. The neck, the chin. Comment appelez-vous? Le pied et la robe. Les foot, madame. Et les coudes. Oh, le foot et le compte. Oh, Seigneur Dieu, et sur les mots de son mauvais corruptible gros et émoudit les langues les d'Angleterre, vous savez. Oh, je ne voudrais prononcer ces mots devant les seigneurs de France pour tout le monde. Feu, le foot et le compte. Et à moi, je réciterai une autre fois ma leçon ensemble. The hands, the fingers, the nails, the arms, the elbow, the neck, the seam, the foot, et le coude. Excellent, madame. C'est assez pour une fois. Allons-nous à dîner. Fair, Catherine. I'm most fair. Will you vouchsafe to teach a soldier terms that should enter such as a lady's ear and plead his love suit for her tender heart? Pardonnez-moi, your majesty, I cannot speak your England. Oh, dear Catherine, if you will love me soundly with your French heart, I will be... glad to hear you confess it brokenly with your English tongue. Tongue. Tongue! Yes. Tongue! do you like me, Kate? I cannot tell what is like me. An angel is like you, Kate. And you are like an angel. Que dit-il? Que je suis semblable à des anges? Well, I said so, dear Catherine. Not much to confirm it. Oh, Seigneur Dieu, les langues des hommes sont pleines de sang pareil.
Yes. What says she, our fair one? The tongues of men are full of deceits. She says that the tongues of the men is full of deceits. That is the princess. The princess is the better Englishwoman. Je suis française. Prepare we for our marriage. Then on which day shall I swear to Kate, and you to me, and may our oaths well kept and prosperous be.